Scopus? Scopus? Yau, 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 vil. Scopus? Scopus? Yuji. Yau. Scopus? Must. Tilbuin. Something. Yau. Something. Burek. Esh lost. Lost. Esh lost. Herr Jones. Yuji. Yuji. Tilbuin. Something. Yau. Something. Something. Ég vil. Samþykkt. Skopos. Búri. Óstó. Já, samþykkt. Samþykkt. Búri. Skopos. Skip. Já, ég vil. Já. Já. Hver samþykkt? Skopos. Mos inter. Tilbúin. Grjóð. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já, já, ég vil, ég vil. Tilbúin, já. Tilbúin. Atrás. Skipan, ég vil. Búreg. Mos inter. Diat. Mos inter. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Skipa. Já, tilbúin. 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 Ég vil. Satt. Skipa. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Til orustuslag. Já, til orustuslag. Skipa. Til orustuslag. Skipa. Skipa. Já, já. Skipan, skip hatra. Já, til hatra. Já. Til orustuslag. Hver samþykkt? Samþykkt. Já. Hver það? Hver það? Skipan, satt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Hver já, samþykkt. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Hver það? Ég vil. Já. Til orustuslag. Ég vil. Já. Já. Já, ég vil. Hver það? Já, ég vil.
Hver satt það? Tilbúin. Ég vil. Skipan. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég, satt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Já. Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Hver þar? Hver þar? Ég vil. Satt. Ég, satt. Ég, satt. Ég, satt. Ég, satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Atrás. Já. Skipan. Já. Satt. Til ég vil. Já, satt. Sam, já, satt. Ég vil. Já. Til satt. Já, ég, satt. Ég vil. Hver samþykkt. Þar? Satt. Samþykkt. Tilbúi. Samþykkt. Ég samþykkt. Hver ég þar? Hver þar? Ég tilbúi. Satt. Hver samþykkt. Þar? Já. Ég vil. Hver þar? Já. Já. Hver satt. Þar? Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Satt. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Tilbúin. Hver þar? Átrás. Ég vil. Satt. Því er slóð most intum. Skipan. Já. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Hver ég vil. Tilbúin skipan. Já. Hver ég vil. Hver þar? Já. Oh, okay, Joe's. Já. Herr Joe's. Osto. Mos intem. Hver þar? Mos intem. Mos intem. Já. Já, something. Tilbúin. Já. Hver þar? Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt. Yes. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Tilbúin, já. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Búreg. Skopos. Skopos. Mak. Til já, satt, já. Skipa. Já, ég vil, samþykk. Skipa. Ég vil. Hver það? Samþykk. Hver það? Tilbúin, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Skipan. Skipan. Til forustu slag. Hver þar? Skipan. Já. Samþykkt.
Tilbúin. Samþykk. Samþykk. Ég vil. Samþykk. Skipan. Hver er ég það? Ég vil. Samþykk. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Satt. Samþykk. Já. Hver er það? Samþykk. Hver er það? Skipan tilbúin. Ég vil. Ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin. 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 Skipan. Já. Skipan. Atrás. Tilbúin. Júji. Mak. Mos intem. Tilbúin. Tilbúin. Timbur sveit. Skipan. Já. Satt. Já. Ég hver er þar? Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Atrás. Já. Já. Atrás. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Ég vil til orustu slag. Já, samþykkt. Ég vil. Hver er það? Skipan. Ég vil. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Hver er þar? Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Hver er þar? Hver er þar? Yes. Hver er það? Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Já. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Skipan. Já.